Ablade abii, miiba nyɛdɛŋ omanye, miikpee nyɛ kɛba Risky Creation wiemɔ kpoku nɛɛ nɔ. Miha nyɛle akɛ Hɔgbaa kɛ Naa Yoomo ju eblɔi lɛ ahe egbe naa. Nakai gbi Hɔgbaa nɔ, ayiɔ mli kɛbaa blamɔ naa, ni blamɔ naa lɛ hu bafeɔ eblɔi ahejuu kusumi. Hewɔ nyɛhaa wɔkwɛa bɔ ni blamɔ naa blɔi ahejuu kusumi lɛ tee lɛ. Tamɔ bɔ ni miha ale lɛ, Nuumo Kakadan ji mɔ ni ehoɔ, lɛ ji kɛ abakpe nɛkɛ, lɛ ji wulɔmɛi fɛɛ ayitso. Wɔnaa bianɛ Nuumo Blamɔ ewoɔ baa, hewɔ nyɛhaa wɔkwɛa bɔ ni gbɛjianɔtoo lɛ tee lɛ. Nyɛtswaa ni omanye abla wɔ. Wɔbɔlɔ Mawu oshishi jelɔ kɛ naagbee Nyɔŋmɔ. Leebi nɛɛ, obii mli wɔkɛɛ shidaa aha bo daa. Bo duromɔ kɛ omɔbɔnalɛ naa. Oha ni wɔ fɛɛ wɔnaa ebabua. Shi yɛ biɛ nɛɛ, wɔbaatsu kusum ni oto ha bɔ ni maŋbii. Wɔkɛbaajɔɔ afradi nɛɛ nɔ aha wɔ dani wɔkɛ eko ashi shi. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaabi bo kɛnyiɛ sɛɛ, ani eba mli aha wɔ ŋmɛnɛ kɛ daa. Amen. Agoo. Ŋmɛnɛ Hɔgbaa niimɛi a-Hɔgbaa, naamɛi a-Hɔgbaa. Hɔgbaa bii fɛɛ, nyɛbaayɔse ko nyɛnu, nyɛkɛ jɔɔmɔ jurɔ ajɔɔ wɔ. Nii Lomo Tobri, Nii Lomo Tobri, Nii Lomo Tobri. Nii Akramɔ Dogo Latɛ. Okobi ee, ayɛkɔ ayɛ Nii Tata Bomɛ Naa Loo ebi anyɛ. Nii Awunu Basa Kwa Kuma Atanata Naa Klɛ. Wɔnyɛ kwa nyɛ aba. Wɔkɛ wɔkanyiɛ sɛɛ ni wɔkɛ wɔnaa nii. Ni wɔtsɛ nɛɛ wɔtsɛ Nuumo Jɔbu kɛ ŋa Naa Shiɛle. Mati jemawɔji fɛɛ kɛjɛ Laŋma kɛyagbe Obutu Apra, kɛjɛ Obutu Apra kɛyagbe Adanshia. Bibii kɛ wuji, wɔkɛɛ nyɛ krukru nyɛbaayɔse ko nyɛnu, nyɛkɛ jɔɔmɔ jurɔ ajɔɔ wɔ ee. La wo wai, oha nɛɛhu kɛ nɛɛhu, Tɛte La kpakpa shishibii fɛɛ nyɛbaayɔse ko nyɛnu, nyɛkɛ jɔɔmɔ jurɔ ajɔɔ wɔ ee. Wɔtsɛ nɔ, wɔtsɛ eko, wɔbaashi eko. Nii Lakpa edu ehe. Naa Koolo edu ehe. Nuumo Tsa edu ehe. Naa Yoomo lɛ hu edu ehe. Eshɛ Nuumo Blamɔ. Ŋmɛnɛ wɔbaaju ehe. Nɔ ni wɔbaafee nɔ, wɔmiibi tsɛmɛi ni amɛtswa afro ba eshwie wɔnɔ. Tsɛmɛi ni naa kpele wɔ. Nyɛmɛi ni naa kpele wɔ. Akpala wɔ yɛ oshinai. Ni akpala wɔ yɛ adidɛŋ. Ni afɔmɔ nyo ato wɔ. Amlakui, majiatsɛmɛi, wɔ wɔyei, agbaafoi, omɛyei fɛɛ ni yɔɔ biɛ nɛɛ, kusumfeelɔ fɛɛ ni naa ebakpe shi lɛ. Omanye jurɔ afee wɔnɔ ee. Nɔyaa afee wɔnɔ ee. Mɛi ni bɛ nitsumɔ ana nitsumɔ. Mɛi ni bɛ ŋamɛi ana ŋamɛi. Mɛi ni bɛ wumɛi ana wumɛi. Mɛi ni tuɔ gbɛ amɛfã. Ni wɔbaawo baa nɛɛ, ni wɔkɛ eko baasa wɔgbɔmɔtso nɛɛ. Efee gbɛgbelemɔ aha wɔ ee. Efee shwelemɔ aha wɔ. Ni wɔkpaa fɛɛ ni wɔgbala. Fɛɛ bashwie wɔ dudɔ naa. Ni shia ajɔ, ni mɛi lɛ akwɛ. Tswa, ni omanye aba. Yao. Adjetey Anang. Ee, mami, ina gule. Wɔfee nii ni. Bote, bote. Yɛ convention sɔ. Aba wa ne, yɛ convention ya nɔ wa. Ya, okay. Kã lɛ ni bɔ ni download mɔ ya ya. Akukɔ. Oh, ka you want coffee? Aba bench no, aba mi na bi. Bɛ bo yɛ microphone. Nɛ makɛɛ mami. Akɛ, eshɛ lɛ short, short, no na a copy yo ya kɛ. Ah, madam nɛ na. Ashi sɛ kɔlɔ. Wɔ, tɔ ni. Ni gbɛ ni wɔfã nɛɛ, ni wɔshɛ shi, tswa ni omanye aba. Ŋmɛnɛ mɛi ni wɔgba ni ma. Ŋmɛnɛ ni moto bi ba Dublai nɛɛ. Yao. Yɛ nɔ afee bɔ ni ma nɔ. Yao. Ni jɔ maŋkalo kɛ shibii. Yao. Kɛ shibii kɛ shibii. Yao. Kɛ akwashɔŋ kɛ shibii. Yao. Ni jɔ wawo kɛ shibii. Yao. Ni jɔ jalo kɛ shibii. Yao. Ni jɔ kpaŋkpaŋ kɛ shibii. Yao. Ni jɔ bɔ ni ma bi fɛɛ. Yao. Jalo ji. Yao. Yɛ ŋmɛnɛ, ni be jɛ ba tu. Ni wɔfɛɛ wɔye odase. Yao, yao. Yɛ nɔ ya fee bɔ ni ma nɔ. Yao. Kɛ atswa akpe wɔ nɔ akahi mi yɛ. Yao. Ni mɛi ko aye gbi. Ni ko aye gbi yɛ. Tswa ni omanye aba. Yao. Ni jɔ maŋtsɛmɛi kɛ amɛshibii yɛ. Yao. Ni jɔ mɛi yɛ kɛ amɛshibii. Yao. Ni jɔ bɔ ni efee yɛ. Yao. Yɛ ŋmɛnɛ Hɔgbaa, niimɛi a-Hɔgbaa, naamɛi a-Hɔgbaa. Ni Nuumo Blamɔ eba Dublai nɛɛ. Yɛ nɔyaa kɛ shweremɔ afee bɔ ni maŋbii fɛɛ anɔ. Atswa akpe wɔ nɔ bɛ mli yɛ. Yao. Wɔmiibi Okpelejen Nyɔŋmɔ kɛ hiɛmɛiji akɛ amɛwa wɔ. Yao. Nibii ni feɔ naagba yɛ bɔ ni efee, Okpelejen Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ akpeleke ebɔfoi lɛ shi. Yao. Ni amɛbasaa fɛɛ amɛha wɔ yɛ. Yao. Yao. Wɔmiibi nɔyaa kɛ shweremɔ eha onukpai lɛ. Yao. Akɛ Yehowa Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ kɛ hewalɛ awo amɛmli. Yao. Ni bɔ ni amɛkɛ amɛnane ama shi lɛ, amɛkɛ amɛnane ama shi nakai nɔŋŋ, ni shi ajɔ, ni mɛi lɛ akwɛ. Tswa ni omanye aba. Yao, yao. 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 Kɛ majiatsɛmɛi. Yao. Kɛ La oblahii kɛ oblayei fɛɛ. Yao. Ŋmɛnɛ ni Naa Bamɔ ebajwara, jɔɔmɔ omanye afee wɔnɔ. Yao. Nɔyaa afee wɔnɔ. Yao. Nɔ ni baafee kpatu yɛ La kpatu. Yao. Eya sɛɛ. Yao. Ni kusum ni wɔfeɔ nɛɛ wɔfee, wɔmu naa kɛ omanye. Yao. Mɛi ni kɛɛ wɔkakɔ amɛ mama kpakpa, wɔkakɔ wɔ mama kpakpa wɔ. Akɛ amɛ musu akpa abu amɛ. Yao. Tswa ni omanye aba. Yao. Amen. Tswa, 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 omanye aba. Yao. Jɔɔ majiatsɛ. Yao. Jɔɔ wulɔmɛi. Yao. Jɔɔ agbaafoi. Yao. Jɔɔ amlakui. Yao. Jɔɔ asafoiatsɛmɛi. Yao. Jɔɔ maŋsɛɛbii. Yao. Jɔɔ maŋbii fɛɛ. Yao. Ŋmɛnɛ ni nuumo blamɔ ebajwara yɛ nɛɛ. Yao. Ni omanye afee La fɛɛ. Yao. Ni nane ni wɔfã nɛɛ abu wɔhe kɛtsɔ yie. Ni wɔna naagbee kɛ omanye. Yao. Fɛɛ ni he yɔɔ mli ni ayaa ni abaa nɛɛ. Yao. Jɔɔmɔ afa aya amɛnɔ. Yao. Aha amɛ hewalɛ. Yao. Fɛɛ nɔ ni ehia ni wɔkɛbaafee kusum lɛ, aha wɔnine ashɛ nɔ. Yao. Wɔmiibi wala kɛha maŋbii fɛɛ. Yao. Tswa ni omanye aba. Yao. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Amɛɛ. Agoo. Amɛɛ. Ŋmɛnɛ, mina Hɔgbaa ni maba, ni maba Hɔgbaa. Hɔgbaabii fɛɛ, nyɛbaye eko nyɛnu ayi. Yao. Ekɛ jɔɔmɔ jurɔ abajɔ. Yao. Ni bɔ ni maŋbii ekane bi. Yao. Amɛje amɛkusum shishi. Yao. Ni wɔje akɛ, ni wɔje shishi wɔna naagbee. Yao. Shi kɛji owifo naa kansulɔ ko dumɔ eko, akɛ wɔkana naagbee lɛ, tsɛmɛi. Egbɛ maŋ wa wɔtɔ̃ ŋa shi wɔta. Tswa, tswa, tswa omanye aba. Yao. Tswa omanye aba. Yao. Tswa, tswa, tswa omanye aba. Yao. Tswa, tswa, tswa omanye aba. Tswa, tswa, tswa omanye aba. Yao. Tswa, tswa, tswa omanye aba. Yao. Yao. Tsɛmɛi, nyɛmɛi. Bɔ ni maŋbii wɔnaa ekpe shi, anyɛ ko. Yao. Mɛni eshwɛ wɔ? Tswa, ni omanye aba. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Nyɛfainɛ bɛ wɔya kɔtia. Agenda.